Amahoro y'Imana, amahoro y'Imana bane namwe aho muri hose. Inyuma y'ikiganiro Dr. Swale yaje gukora, hari bari kwatondera rwose batubaza ati: "None Dr. Swale tokubona gute? Byifashe gute? Bimeze gute?" Nizere ko mu kiganiro meje gukora nseke nimero ya telefone, mwinjire muri commentaire, murasanga nimero yacu ya telefone ahantu iri, hama muheze muturondere tuvugane uko twoshobora kubafasha. Ndasubira kandi, nimero yacu ya telefone ni +257 68 53 908 canke 62 809 775, 68 143 908 canke 62 899 775. Murakoze cyane rwose. Hama ubandanye mudufata mu mugongo kugira ngo dushobore gukwiragiza inyigisho zacu zigere ku isi yose, kuko abantu benshi bafise ibibazo nk'ibyo onya mugabo bibananira ingene bashobora kubitorera umuti. Kuri ubwo rero nizere yuko kino kiganiro tuko turatanga si inyungu kuri Dr. Swale gusa, ahubwo ni inyungu kuri twese. Wewe namba uramutse wumvise ikiganiro kigushikiriye, ukumviriza, ntiwisangize wenyene, oya, raba, gerageza urungikire mugenzi wawe, inshuti yawe, umubanyi wawe, kugira ngo nawe dusha hirya y'ejo azomenye ingene ashobora kuronka akanimero kacu mu gihe ashikiwe n'ibibazo. Murakoze cyane rwose, mugire ibihe byiza n'umunsi mwiza. Imana ibarinde.